Paraguay, corazón de América del Sur, Changó de los indígenas guaraníes. Thank you.